Асхыстағы Николай Катановтың адынаң чир-суғ ӱгренҷең музейнің тоғынҷылары аймахтағы искусство школаларынаң пик палғалыс тударға кӱстенчелер. Оларнаң азынадох чӧптезіглер идіп, культура туразында соон сӱрістіре чайаачы ӱгредіг учреждениелерінде пілістер алчатхан олғаннарның тоғыстарын прайға чон хайиина сығарчалар. Пӱӱл проект хоостыра кӧзідіглер аймахтың 100 чылына паза хазнада таныхталчатхан сӧбіре чылына чарыдылчалар. Сағам мында Пилтірдегі искусство школазында ӱгренчеткен паза аны тоосчатхан олғаннарның иң артых хоостары сығарылған. Майда мында Асхыстағы олғаннар школа искусствода полғаннар. А олар пастағы орында живопись андағ пазың. А мында аймах пасха чайаачы тоғыстар мында. Но минің харағыма кӧріп, ниме, кічіг палаларның тоғыстары, мында выпускниктарның тоғыстары пілдірче. Но ниме, хайди тирге, аймах пасха тоғыстар, ниме, сырлары тоже аймах пасха, и композиция дее ниме пілдірче, ниме, анаң мында хайдағ ла полза техника дее, хайдағ ла оңдайнаң иділіг тоғыстар. Мында чіптең ниме чапсырған ниме тоғыстар кӧрінчелер. Анаң ниме акварель дее чачынды, анаң ағасха кирткен тоғыстар. Чапсых кӧзідігні чир-суғ ӱгренҷең музейнің тоғынҷызы Алексей Иптышев асхан. Мында Асхыс аймааның саблығ хоосчылары паза чайаачы ӱгретчілері чыылыс парғаннар. Пилтірдегі искусство школазы алты кӧстігҷе иң артых паза сіліг тоғыстарны таллап ағылған. Мында хакас чонының кибірліг хоостары паза даа аймах пасха оңдайнаң толдырылған 80-ҷа тоғыс чон алнына сығарылған. Кӧзідімге Пушкиннің матырлары, хыйға хоосха, ӱс аба, нинҷе-де ле кӱн чуртапчатхан, че хооста хаҷанға даа халған сіліг ӧрбекейлер, ағаста чайалған тӱлгӱҷек, улуғ частығ апсахтың омазы, нинҷе азағастар паза даа пасха ӧкерік тоғыстар пар. Кӧрінче палалар, ниме, сіренчелер, кӧрінче, ниме, кӱстенчелер. Анаң ӱгретчілернің тоғыстары кӧрінмекче, хайди, ниме, палаларның тоғыстарында иділген, хайди иділген, хайда, ниме, чӧптеен, ниме, хайдарында чапсырыбызарға, ну, іле пілістіг. А мында живопись, на технология андағ, мында пастағы хати андағ кӧрчем, ниткография мында пар. Ағастың чайаачылар, уғаа хынығ тоғыстар олғаннарның. Пу кӧзідіг 5 июльға читіре полар. Асхыс аймааның чуртағҷыларына паза аалҷыларына чапсых кӧзідігнің от айының 5-ҷі кӱніне теере танызып аларға оңдай пар. Надежда Боргоякова, Леонид Карачаков, хабарларға.